Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya man awdahta lana subulal hidayah, wa adhahta an basairina ghisyawatal ghiwayah, wa nusalli wa nusallim man arsaltahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallah biiznihi wa sirajan munira. Dari lubuk hati yang paling dalam, mari senantiasa geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah ka neubi keupada geutanyoe keuseuhatan, seumeuntara ureuëng laén ka neuwoe bak Allah. Yang mana oleh Allah ka neubi keuseumpatan keupada geutanyoe, seumeuntara keu ureuëng laén hana neubi keuseumpatan. Maka karenanya, bék sabe, bék pre-pre geutanyoe memuji dan memuja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salawat dan salam mari senantiasa geutanyoe alamatkan kepada sidroe pemuda yang bertitel Habibullah, yang berakhlak akhlakul karimah, pemuda padang pasir, penghuni padang sahara, suami tercinta dari Khadijah, buah hati belahan jantung seorang ibu yang bernama Aminah. Tiada lain, tiada bukan selain Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kepada al dan sahabat droeneuh yang seiring bahu seayun langkah demi mempertegakkan kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dua kalimah yang ringan geutanyoe baca, namun mahal dan berat akan maknanya. Sampai-sampai Rasulullah neupeugah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Siapa orang yang sempat membaca kalimah la ilaha illallah pada akhir hayatnya, maka jaminan daripada Rasulullah masuk surga. Maka, sangat berterima kasih kepada para alim ulama, teungku-teungku nyang ka geupeurunoe aneuëk geutanyoe. Karena neupeugah, seungkiranya, "Lau kanal ulama'u lakanan nasu kal bahaim." Seungkiranya hana para alim ulama dalam saboh-saboh daerah, maka manusia nyoe sungguh seperti binatang. Andaikan dalam gampông geutanyoe, dalam keumukiman geutanyoe, dan daerah geutanyoe hana teungku dan hana ulama, lakanan nasu kal bahaim, sungguh manusia nyoe lagée binatang geupeugah. Dum na teungku dalam gampông, dum na ulama mantong dalam daerah, kiban ka peukateun manusia, kiban ka akidah dan akhlak moral manusia nyang na dalam gampông dan daerah geutanyoe. Maka geutanyoe berhutang budi, sangat berhutang jasa kepada para alim ulama, teungku-teungku nyang geupeudong balée, geupeudong dayah di gampông tanyoe. Kemudian juga sangat berterima kasih kepada para donatur nyang ka neusumbang, mudah-mudahan droeneuh beurôh dalam saboh cerita atau riwayat bahwa na lhée boh golongan ureuëng teungoh uroe akhirat tamong dalam syurga. Salah satunya adalah geutanyoe ureuëng kaya tapi dermawan. Geutanyoe pak dewan tapi dermawan, alhamdulillah. Bak takira lé geutanyoe, bak tasangka lé geutanyoe nyang tamong syurga nyan hanyalah para ulama, para teungku-teungku sagai. Padahai ureuëng kaya nyang dermawan singoh urutan keupada meurupah-rupah tamong dalam syurga. Nabi tamong syurga, mungken geutanyoe ka kayém tadeungoe. Para syuhada, Tamong dalam syeuruga, nyan pih seuring ka geusampaikan. Tapi teungoh na ureuëng kaya, geumeurupah-rupah tamong dalam syeuruga, geujak lé ureuëng kaya, geujak lé ulama, geujak ureuëng prang sabilillah. Watée ureuëng nyan meutulak-tulak crôn, geutanyong teuk lé malaikat, "Hai, nyan pakon meukarat-karat tamong dalam syeuruga? Soe droeneuh?" Geujaweueb, "Lôn ulama." "Droeneuh?" "Lôn ureuëng nyang kaya tapi dermawan." "Droeneuh?" "Ilôn ureuëng peutheun agama." Rupa jih ureuëng peutheun agama teungoh meukarat-karat tamong dalam syeuruga cit dan geuteujeuet. Dudoe geutanyong teuk, "Hai, droeneuh peue jeuet neukarat tamong dalam syeuruga?" "Hai, kareuna ilôn ulama." "Peue teuma tugaih masa lam donya?" "Lôn seumeubeuet, lôn peudong balée, peudong dayah. Lôn peuturi Allah, lôn peuturi Rasulullah, bék sampoe iseumbah beurhala," dan sebagainya. Seuhingga mandum iseumbah Allah. Geutanyong lé nyan, "Kiban cara neuseumeubeuet?" "Ilôn baroe jih mudah lôn seumeubeuet. Cukup aman, cukup mangat di gampông lam reh nyan. Na keusatuan, teungku iboh yum dalam gampông, cukup mudah, cukup mangat. Seuhingga kamoe nyoe beutah tinggai di lam reh. Alhamdulillah." Keumudian geutanyong, "Droeneuh?" "Ilôn ureuëng kaya." "Man peue teuma neupeubuet masa lam donya kaya?" "Lôn bantu masjid, lôn bantu dayah, acara-acara dakwah, acara musabakah, nyan lôn ikeue, hana meulôn thée pih habéh péng. Daleh pih titipan droeneuh, wahai Allah, wahai malaikat." Dudoe geutanyong lom, "Droeneuh?" "Ilôn ureuëng peutheun agama. Soe nyang beungéh keu teungku, soe nyang beungéh keu teungku imum, keu imum syik, panitia pembangunan masjid, dakwah dan sebagainya, nyoe ngon boh toh nyoe teuga tiroro kutakat. Ilôn sagai han jeuet kudeungoe meunyoe teungku dicaci, para alim ulama dikhianati, nyan lôn lumboi that." Oh, meunyoe meunan jroh, geutanyong lom, "Droeneuh peue jeuet sampoe até neuh hana yo neumeuro darah deumi ulama, deumi tegaknya syariat, pat neuteupeue?" "Dari ulama." "Droeneuh nyang sidroe teuk, peue jeuet dermawan that?" "Lagée ureuëng bunoe, pakon droeneuh beuhe?" "Ilôn dari ulama." Oh, meunyoe meunan ulama dilée tamong dalam syeuruga. Tapi trok sampoe uroe akhirat, ulama nyoe kon meunan geukheun. Bah awak nyoe ilée tamong dalam syeuruga. Meunyoe hana awaknyan mungken ilôn kiban lé lôn pimpin umat nyoe. Meunyoe hana meudong klong kong lé awaknyan, meunyoe hana meuseudeukah, hana bantu dayah, hana bantu balée dan sebagainya, barangkali lôn nyoe hana keukuatan cit. Bah awak nyoe tamong dalam syeuruga. Nyang peureulée neupeugah ialah nyang tamong dalam syeuruga singoh, nyang peurtama dilée para alim ulama, keumudian para dermawan, seulanjutnya ureuëng nyang peutheun agama. Maka geutanyoe bék henti-henti, bék meurasa leulah bak buet keubaikan nyoe. Juga sangat berterima kasih kepada panitia nyang ka neumeususah payah, nyang ka neumeureuôh-reuah. Mungken ka dua uroe dua malam neumeujaga hék droeneuh. Tapi beutingat bahwa susah payah droeneuh, hék droeneuh nyan akan na meunalah teungoh uroe akhirat. Karena nyoe acara memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gara-gara droeneuh panitia dan masyarakat gampông Lamreh nyoe dengan berkat persatuan dan kesatuan droeneuh sehingga ka terlaksana Maulid bunoe uroe. Na Maulid bunoe inoe mi? Na acara khauri bunoe? Padum boh rubah manok atau kaméng? Leumo. Oh, alhamdulillah, leumo lagée. Padum boh? 70. Oh, tujoh. Alhamdulillah cit. Igob kadang meudua boh tan, meusaboh han. Alhamdulillah. Pakon lôn peugah sangat berterima kasih kepada droe-droe panitia dan masyarakat gampông Lam Réh nyoe, karena ureuëng-ureuëng dalam jrat dalam alam barzakh, seperti almarhum dan almarhumah, nyoe cukup seunang dan bahagia geuhnyan dalam uruek. Pakon seunang, pakon bahagia? Karena neupeugah lé Nabi, "Idza marra muta'allim," apabila dilewati lé ureuëng tuntut iéleumé, lagée geutanyoe jak bak dakwah lagée nyoe, lagée geutanyoe tajak bak majelis ilmu, neupeugah lé Nabi, "Yarfa'ullahul adzaba," neucabot oleh Allah Taala siksa dan adeueb ureuëng nyang na dalam kuburan. Soe lam kuburan? Mak geutanyoe, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, adék geutanyoe, suami geutanyoe, istri geutanyoe, handai taulan rekan keuluwarga geutanyoe. Nyoe cukup seunang bahagia geuhnyan. Pakon seunang dan bahagia? Neucabot siksa dan adeueb oleh Allah Taala arba'ina yauman, seulama 40 uroe, 40 malam, fi maqabiri tilkal qaryah, dalam kuburan bak saboh daerah nyan. Droe-droe nyoe dari ujong jih neujak keunoe, umpamanya neujak deungoe dakwah. Dari ujong jih pih neumeusaho keunoe. Dari sagoe jih neujak keunoe, umpama neujak deungoe dakwah atau neujak deungoe majelis ilmu. Nyoe gara-gara langkah droe meunuju keu masjid, keu balée, keu dayah, u meunasah, nyan tanpa neusadari bahwa ka duroh desya ureuëng syiek droeneuh. Peue seubab? Seubab jih droeneuh meunuju bak teumpat majelis ilmu, juga teumasok bak acara dakwah. Maka alhamdulillah that-that. Droe-droe panitia nyoe nyang ka neumeususah payah, bék na teulintas dalam até, cukup hék tapeubuet nyoe. Imtiek-tiek boh kadang, ilong leubeh bacut, awaknyan ringan, ilong ka dua malam. Nyoe beutingat bahwa teungoh uroe akhirat nyan na meunalah. Seusuai peurbuatan geutanyoe, meunyoe ata gét ka kheueh gét geubalah, meunyoe ata brok ka kheueh brok geubalah lé Allah Taala. Dan juga beutingat bahwa malam-malam nyang acara lagée nyoe, roh atau arwah Rasulullah neutreun neusaksikan bahwa bukti cinta tanyoe keupada Rasulullah. Juga malaikat neutreun neuleueng sayeuep neumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhan, neubi keusatuan, neubi beujroh gampông Lam Réh nyoe dan seukitarnya." Karena masyarakat gampông nyoe dan seukitarnya geutem merayakan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geumeudoa beuseulamat iman, beumudah raseuki nyang haleue dan sebagainya, maka neumeudoa oleh malaikat. Maka sangat berterima kasih kepada droe-droeneuh nyang ka neumeususah payah. Para hadirin, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Juga beuna taniet watée tajak bak dakwah nyoe, bahwa gugur desya dan keusalahan ureuëng syiek geutanyoe mungken masa lam donya baroe jih le that keusalahan, keujanggalan dan keumaksiatan. Nyang geuharab hanya bak geutanyoe aneuëk, bak geutanyoe keuluwarga, gobnyan ka neuwoe bak Allah. Seakan-akan geukheun bak geutanyoe aneuëk meutuwah, "Lôn ka buhuek dalam lautan nyang meudalam." Seolah-olah geukapông-kapông jaroe geupeugah meunoe, "Peurumoh meutuwah, suami teucinta, aneuëk boh até jantong, ka bantu lôn, ka tulông lôn siat. Lôn ka susah, masa lam donya amalan cukup dit. Meudeurita that lôn aneuëk meutuwah. Wahai istri, wahai suami," nyan nyang geulambaikan tangan bak teungoh malam dalam lautan nyang meudalam. Cuman tanyoe hana sayang keu mak keu ayah teuh. Na sayang, sayang. Oleh karena sayang, mari sama-sama di geutanyoe, sabe-sabe bék pri-pri, tajak meununtut iéleumé agama, tajak bak dakwah beu nyang seusunggohnya. Pakon? Agar seunang dan bahagia ureuëng syiek geutanyoe. Karena ureuëng syiek geutanyoe susah habéh masa dalam dunia bak geupapah geutanyoe. Kadang ilakée poh lé gob, kadang tinggai teuseumayang, utang rata sagoe. Keucewa, susah geuh nyan. Kiban cit, beutapeuseunang. Beutaingat jasa geuh nyan. Jasa yah ngon ma, ci takeunang, ci tabayang siumu masa. Hék tuboh atau badan, that sayang bijéh mata, tieb uroe ngon malam, sabe dalam deurita, tieb uroe ngon malam, sabe dalam deurita. 9 buleuen po ma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa, saboh jamok, saboh jamok, po ma meulét-lét, saboh pijét, saboh pijét, po ma meujaga. Jasa yah ngon ma, ci takeunang, ci tabayang siumu masa. Hék tuboh atau badan, that sayang bijéh mata, tieb uroe ngon malam, sabe dalam deurita, tieb uroe ngon malam, sabe dalam deurita. Nyan, coba geutanyoe takaji ulang kiban seungsara ureuëng syiek geutanyoe. Man na reuncana neuk peutuét jrat ureuëng syiek geutanyoe, mak geutanyoe? Hana. Oleh karena hana, mari sama-sama lé geutanyoe tatingkatkan keimanan geutanyoe, keutakwaan geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala, agar gugur desya dan keusalahan ureuëng syiek geutanyoe. Geutanyoe bunoe ka tameukhanduri, beuna taniet keu ureuëng syiek. Ya Allah, ya Tuhan, nyoe khanduri nyoe, sebagaimana neubi pahala keu lôn, ya Allah, beuneubi pahala keupada dua ureuëng syiek lôn, ya Allah. Nyoe kiban bunoe, na neupeugét khanduri, Mi? Hana. Na, pat peugét khanduri, peue lam ôn pisang, peue bu kotak, hai bandua beutôi, cuman meunyoe dalam ôn pisang, ipeugét saboh peunelitian oleh ureuëng daripada Australia bahwa meunyoe geutanyoe tapajoh ôn pisang, bu dalam ôn pisang, nyan geutanyoe na hikmah dan faedah. Peue teuma hikmah dan faedah tapajoh bu dalam ôn pisang? Kon pajoh ôn pisang, sagai hanjeuet silap. Tapajoh bu dalam ôn pisang nyan meunambahkan daya tahan tuboh geutanyoe. Dipeugét peunelitian lé ahli dari Australia lam padum-padum thon nyoe. Seumeuntara ureuëng syiek geutanyoe, syiek tu geutanyoe ka meuthon-thon dalam ôn pisang. Maka geutanyoe beuseuréng tapajoh bu dalam ôn pisang kareuna na hikmah. Kon dalam artian bu kotak hanjeuet, jeuet. Alhamdulillah. Silahkan. Tapi meunyoe geutanyoe tapeugét khanduri dalam ôn pisang, nyan hikmah dan faedah. Le that faedah-faedah kadangkala geutanyoe hana tateupeue. Lagée ya, lagée na faedah kon. Pakon suami geutanyoe kadang-kadang meukhanduri han geutem, Seumayang pih han geutem, bagaih beungéh lom. Nyan nan teupeue peue peunyeubab? Hai mi, suami droeneuh i rumoh sigoe-goe na bagaih beungéh? Watée geuneuk jak u kantô, geuneuk jak u blang, geuneuk jak u laôt, geupeulop-peulop aneuëk bajée han item, kadang bajée-bajée geurintak beungéh geuh na. Nyan meunyoe na lagée nyan nan teupeue peue seubab? Seubab kureueng seumayang, kureueng sujut. Nyan pih ipeugét lé spesialis. Spesialis peue? Spesialis jantong. Pat? Idéh Jerman. Pakon seubahagian ureuëng cukôp bagaih beungéh, ngon manok beungéh cit gobnyan. Pakon ngon manok beungéh geuh? Rupanya dan ternyata kureueng sujud dan rukuk. Na sidroe daripada ureuëng non muslim, gobnyan hana geuseumayang, tapi siuroe simalam nyan leubeh daripada 10 goe irukuk dan isujud. Pakon? Karena geutanyoe manusia nyoe dalam tuboh geutanyoe na jantong. Jantong nyan tugas jih adalah untuk isomprot seluruh nyang na dalam tuboh geutanyoe, darah nyan isomprot. Untuk peue? Untuk ipeulupi, ya. Adapun ulée geutanyoe nyoe han trok darah, maka geutanyoe geuyue peupanyang sujud lé Imam Ghazali dalam kitabnya. Geuyue panyang rukuk, geuyue panyang sujud. Keupeue? Agar darah isomprot dan membasahi utak-utak dan tengkorak geutanyoe. Coba geutanyoe bayangkan ureuëng-ureuëng nyang hana seumbahyang. Bagaih beungéh gobnyan. Itanyong lé ureuëng tanyong, "Hai Teungku, neupeugah ureuëng hana seumayang bagaih beungéh. Man suami lôn na geuseumayang beungéh cit lagoe?" Nyang kiban taseuôt, dum geuseumayang beungéh, meunyoe hana geuseumayang, blah déh nyan lom beungéh geuh. Nyang meunan di jih. Maka meuseu hana seumayang, nyan sigoe-goe neupeugah, "Hai bang, pakon droen lagée nyan?" Ah watée neupeugah kadang-kadang geulakée poh neuh, nyan bék that neukarat peugah lé. Nyan bék, pakon, jeuet keu ceulaka dan binasa. Maka para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe nyoe selalu berubudiah kepada Allah. Peureulée lôn sampaikan bak droeneuh mi-mi mandum. Nabi pernah neusampaikan kepada Fatimah, aneuëk neuh. Putra neusampaikan, "Wahai Fatimah, na lhée droe golongan manusia singoh cukup bahaya dalam neuraka. Nyang peurtama, ureuëng inong geugantung bak ôk, keudeh bak plafon neuraka, alheuh nyan diyueb neuraka. Nyang keudua, na ureuëng inong nyang geucawiek bak susu, keumudian geugantung bak plafon neuraka, diyueb cukup jai apui neuraka. Nyang keulhée, wahai Fatimah, na ureuëng inong singoh uroe akhirat geupriek-priek pruet droe geuh, lheueh geupriek geukuwak pruet geuh. Na jantong, jantong geupajoh, na usus, usus geupajoh, na até, até pih geumamoh." Geutanyong lé Fatimah bak Nabi, bak ayah, "Wahai ayah, soe teuma ureuëng inong nyang model lagée nyan? Dan pakon meunan?" Geujaweueb teuk, "Ureuëng inong nyang peurtama nyang geugantung bak ôk bak plafon neuraka, keumudian diyueb cukup jai angeue neuraka, nyan ureuëng inong, ureuëng inong masa dalam dunia hana geupakée jilbab, geulak-lak keunoe, geureureu keudeh. Óh lheueh hana geupakée jilbab, geusôk bajée daster, bulée gutiek ka kuneng deuh. Gampông nyoe na lagée nyan?" Na? Hana? Meunyoe hana, berarti gampông nyoe na beuet, beureh. Nyang bék membudidayakan dalam gampông ka meu-eu ka ramé-ramé sehingga Teungku Imum, Bapak Geuchik, Abi, Waled, Abati, Abu han teujeuet tham lé lam gampông tanyoe. Pakon? Ureuëng inong ka meu-eu hana lé pakée jilbab, jak laju, wét-wét laju. Keutika geutham, "Hai, tapakée jilbab, bék lagée nyan. Peurusan droe, ôk-ôk droe, ulée-ulée droe ku." Nyan ban tanyoe, hai, beuhati-hati watée taseuôt lagée nyan. Itanyoe tong laôt, ipabéh dilée laôt. Maka neukheun oleh Rasulullah, "Wahai Fatimah, Ureuëng inong nyang peurtama nyang geugantung bak ôk, keudeh bak plafon neuraka, alheuh nyan diyueb ngeue neuraka, nyan gara-gara masa dalam dunia, di gobnyan hana geupakée jilbab. Nyoe malam nyoe bék seukeudar neudeungoe, "Oh, hana pakée jilbab, ka seb éh nan," bék meunan. Oh, bahaya jih lagée nyan singoh dalam neuraka, uroe akhirat lagée nyan, nyan neupakée jilbab. Bék payah geupeugah lé geuchik, lé teungku imum, lé imum chik. Itanyoe peurumoh gob, itanyoe kadang na tajak beuet, bék sampai sentimen deungon tokoh agama gara-gara pakaian geutanyoe. Padahai Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah cit, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alaihinna min jalabibihin." Wahai Muhammad, katakanlah kepada istri-istrimu, kepada anak perempuanmu, kepada ureuëng inong nyang muslimat, ulurkan jilbab beuraya-raya, agar geutanyoe bék diganggu. Jinoe meuseu geutanyoe jilbab raya, bajée raya, rok pi raya, tapakée cadar lom, kira-kira teujeuet ganggu seugan, yoi. Ci geutasôk bajée, tasôk luweue nyang keutat, arat, padat, oh, teudaeu meutat-tat teuh. Nyan pasti iyup-iyup babah aju lé aneuk mudam. Dik, dik, ho keuneuk jak. Iganggu, ipeukaru teuh, ada saja. Na nyang ladôm ureuëng inong, oh, watée iyup babah, itanyong, "Ho, dek, ho keuneuk jak?" Nyan itikui, itikui, yoi, malée keu ureuëng agam. Nyan ureuëng inong jeuet cok keu peurumoh. Tapi meunyoe lagu ureuëng inong watée jak bak jalan meunoe geujak, "Putra, bang. Putra, putra." Hanjeuet cok. Ureuëng inong nyang gét adalah ureuëng inong nyang malée keu ureuëng agam. Na saboh macam ureuëng inong watée peugah abang ureuëng agam meunan geujangak, "Putra." Kiban jinoe na lé eungkot. Nyan tanyoe, nyan hana gét ureuëng inong lagée nyan. Kiban cit ureuëng inong nyang leumah leumbut dan malu keupada laki-laki laén. Itanyoe jilbab hana, malée pih tan. Nyoe beutingat bahwa singoh uroe akhirat akan geugantung bak ôk, keudeh geucumi. Geutanyong lom. Nyang keudua, ureuëng inong nyang geugantung bak susu, "Soe nyan, wahai ayah?" Geuseuôt, "Nyan adalah ureuëng inong-ureuëng inong masa dalam dunia, lheueh beurdandan rapi, geusolek, na geukasat, na geuniet, nyak ieu lôn tari, nyak ieu lôn cantik, bak soe geupeuleumah, bak ureuëng agam laén." Meuseue, droeneuh bunoe watée neuboh beudak, neuboh lip, neuboh cilak, ka lagak hi nyoe kujak nyak geu-eu lé teungku peundakwah eunteuk watée geu lam kawan lôn lagak putéh, putéh geudeh beuseumanai kan? Nyan hana pun neuk peue bak lôn, ilôn ka lheueh kumeukawen. Tapi meuseu na neukasat lagée nyan, nyan droeneuh rhoh singoh dalam golongan nyang keudua, nyang geucawiek bak susu, keudeh geulambong. Ideh geuikat. Pakon? Kareuna geutanyoe jinoe ka tasolek kon keu suami, kon keu seunang lakoe di rumoh, tapi nyak seunang ureuëng agam laén watée tajak bak seuneujôh. Tapi nyak seunang ureuëng agam laén watée tajak bak pesta dan bak acara-acara, atawa bak undangan-undangan. Nyan meunyoe lagée nyan tujuan dan maksud, ka habéh di singoh uroe akhirat. Ladôm ureuëng hana geulik meunoe, uroe akhirat, meuyue teutan. Hana yö sabab uroe akhirat. Tapi beugitu ka trok bak watée nyang ka yö teuh. Lagée-lagée meunoe hai. Hai, kajak beuet beusunggoh-sunggoh, kajak sikula beubiet-biet, nyak jeuet keu guru, nyak jeuet keu teungku, peue taseuôt? Alah, keupeue tajak sikula nyan, keupeue tajak beuet nyan? Guru ka na gob, teungku ka na gob. Sehingga meujeuet tanyoe keu ureuëng gasien iéleumé, gasien hareuta, jeuet keu sampah masyarakat, barô teuingat, "Ya Allah, ya Allah, meunyeusal lôn baroe jih na geupeuingat lé mak, na geupeugah lé ayah, na geupeuingat lé abang lam tuha." Geuyue jak beuet, geuyue jak sikula. Jinoe jangankan lôn meukawen, meuhonda hai lôn bloe, meunyeusal lôn. Meunan cit geutanyoe singoh, neupakée jilbab geukheun lé teungku. Alah, seuuem that. Nyan ka alasan tanyoe seuuem that. Pasti lagée nyan jawaban tanyoe, seuuem. Hai, udeb lam donya nyoe, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia nyoe teumpat beucocok tanam untuk akhirat. Jadi uroe nyoe geutanyoe cit musyikah udeb, cit susah sabab balasan syurga. Masa takuprak-kuprak droe teuh. Hana tapakék jilbab, ôk lagée nini pelet, ahli nyan meudoa lom lheueh seumayang, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata." Ya Allah, neubi ridha Droeneuh dan lôn neupeutamong dalam syeuruga. Geukheun lé malaikat, "Ék keuh jilbab tan kapakék." Ka syeuruga. Udeb lam donya soe meususah-susah nyoe ureuëng nyan singoh geutamong dalam syeuruga. Susah bak neujak beuet, susah bak neuhadapi keusabaran kareuna droen gasien jihina diejek. Wajar dan pantas, tapi singoh balasan syeuruga. Lagée ureuëng malem nyan wajéb susah lam dayah. Maka geutanyoe bék na alasan watée geupeugah pakék jilbab, pakék bajée beuraya-raya. Bék lé alasan alah su'uem. Bék nyan. Leubeh-leubeh lom watée tameusolek geutanyoe beudandan rapi tujuan geutanyoe untuk peuleumah bak ureuëng agam laén, nyan geucawiek bak tutoe geutanyoe. Keumudian, nyang keulhée geutanyong lom, "Wahai ayah, ureuëng inong nyang leumboi lhée nyan, lheueh geupriek pruet droe geuh, dudoe geupajoh asoe pruet, putra geumamoh, usus, putra lom, hati, jantong. Pakon ék sampoe lagée nyan, wahai ayah?" Geuseuôt, "Nyan ureuëng inong-ureuëng masa lam donya tugaih geuhnyan peugah-peugah aéb suami." Na i gampông nyoe? Na. Geutanyong bak jeunazah geuh, "Hai, i gampông nyoe na lagée nyan dôh peugah-peugah aéb suami, na?" Hana. Ha, meuhana jeuet. Bék sampoe watée itanyong ijak ureuëng u rumoh tanyoe, "Hai, ho abang, na abang i rumoh?" Na, pat jinoe mantong teungeut, teutuboh tan geuseumayang. Bék tapeugah nyan beuthat keudeh hana geuseumayang, bék tapeugah bak gob aéb nyan. Itudum that geuratan dan ulat dalam pruet teuh. Bék tapeugah. Kiban cit, ka geuéh lom, bunoe ka lheueh geuseumayang wirit-wirit geuratéb, dudoe ka geuistirahat lom. Meunan tuha tapeugah, bék sampoe, "Pat lam tika éh hana geubeudôh-beudôh lom mantong lagée angka Z." Bék nyan na peugah itudum that. Peujeuet, biasa geutanyoe di ureuëng inong watée peugah haba, asai ka ikhém gob, asai hana bahan meu-eu peugah. Thée-thée watée neupeugah nyan ka rhoh dalam gon droe. Lagée ureuëng sipak bola, biasa ipulop lam gawang gob, tapi nyoe dalam gawang droe. Nyan peugah-peugah aéb suami. Neujak peugah droen suami droe hana can, peujeuet. Watée geujak nyan lheueh meugreb geuwoe poh 1 malam, poh 2 malam, poh 3 malam. Igob iju-iju. Man watée geujak poh 1, poh 2 geuwoe nyan peue geupeugah, "Pane na peue han teupeue droen suami lôn gadôh meu'en chip, gadôh geumeu'en slot." Kai teupeue lom, bunoe hana seumayang suboh. Ahli nyan meu'en judi. Nyan judi nyan pih abang meutuwah bék that takarat. Pakon? Jai that ureuëng ceulaka dan binasa gara-gara meu'en chip, meu'en judi, meu'en slot. Meunyoe beureukan chip, jinoe peundakwah hana peugah lé, "Hai, bansa Aceh bék neumeu'en lé chip. Susah gasien karu ngon peurumoh," hana peugah lé. Nyan ata jameun, jinoe gawat lom iteubiet. Nan teupeue nan. Nan teupeue nan, slot. Slot nyan leubeh bahaya daripada chip. Seb jai ureuëng gasien, seb jai ka ureuëng karu deungon peurumoh. Peue sabab? Hana lé péng, ho péng ka habéh geuwéng keunan. Nyan meuseu na suami-suami nyang model lagée nyan ka jeuet piôh. Geutanyoe pih beurayeuk saba. Sabab teuingat lôn tuan, sidroe rakan lôn tuan, dalam jangka sithon, habéh péng 100 juta gara-gara slot. Itelpon lôn ilakée bantu, bantu lôn siat. Lôn tanyong peue treuk judul bantu. Kon tameurumpok tanyoe siat. Meurumpok teuk, watée meurumpok nyoe lôn lakée bantu dan lôn peugah aéb bak droeneuh. Lôn tanyong teuk peue treuk na. Ilôn nyoe peureulée péng dalam jangka 2 uroe beuna péng 10 juta, meuhan ka abéh lôn. Peujeuet, ka trok tempo, man peujeuet mendadak meunan. Kareuna ilôn bak saboh malam, watée lôn meu'en HP, lôn wéng. Lôn wéng slot nyan, watée wéng reng-reng geutigon lé. Rupanya i sampéng intel, sampéng nyan polisi. Jadi geumeu'en laju lom, geumeu'en, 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 dudoe sab idrop bak jaroe, icok HP-HP, ék keunoe, ipeutamong lam moto. Ipareksa, rupanya ka PNS, rupanya ka P3K. Watée icok lé polisi, icok lé intel nyan, nyoe kiban. Peue seupôt mantong idéh meupadum goe, alnyan tamong dalam sel, atau beuna péng 40 juta. Bai kheun lagée nyan. Pat neuk cok péng, dudoe tawar-meunawar 20 juta beuna 1 kali 24 jam. Meutelepon teungon, ipeugah ceurita, meujok teulengon, dalam jangka waktu seukian nyoe beuna, trok bak watée péng ka tan lé. Padahai ka habéh péng 100 juta dalam jangka sithon. Péng bank ka icok, i-top up lom. Ka habéh. Lôn peugah kon han lôn bantu, tapi hana lé péng lôn. Seandainya na, mungkin lôn bantu, tapi hana. Nyang peureulée neupeugah, meunyoe nyan peunyeubab ka phak udeb teuh, maka mudah-mudahan geutanyoe nyoe beuterhindar daripada hal demikian. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tasambong lom nyang teungoh tapeugah bunoe. Ureuëng inong nyang buka aéb suami nyan singoh akan geucawiek bak susu. Tapi dalam hadis nyan kon cuma seorang istri buka aéb suami, suami juga demikian. Ka tajak peugah tanyoe ureuëng inong dah hana gleh bék héb, hi lagée nini pelet. Aneuëk ka lapan boh nyoe ka tapeugah lagée hi nini pelet. Padahai di ureuëng inong cukup susah payah bak geumagun, bak geuseumeurah. Padahai buet magun, buet seumeurah kon buet tanyoe, tapi ka geupeubuet cit. Maka oleh karenanya, peue mantong na keukurangan atau keusalahan ureuëng inong juga tajaga lé geutanyoe, bék sampai roh meupeugah aéb bak gob nyan pih teudum ukuran tanyoe dan keukuatan tanyoe dalam rumoh tangga. Sama-sama tajaga dan saling terbuka geutanyoe. Ureuëng agam sigoe-goe gura, meunoe gura, bak geugeulop-lop, bak Facebook, nam meurumpok ureuëng inong nyang lagak, nyang cantik jelita. Nyang geulakée ju nomor, rak inbox, lakée nomor WA, nyang geu-WA laju. Geugantoe nan-nan. Nan i meuseue jih, nan i Nabila. Nyang geuboh nan bak HP kon Nabila lé, nyan ureuëng agam ngon peugah baroe. Soe cit geuboh nan? Polda. Meuseue teungoh geumanoe di ureuëng agam nyan, teungoh geumanoe, dudoe meu-itelepon teuk. Watée teungoh geumanoe troh HP, ding, ding, ding. "Bang, na ureuëng telepon." Gobnyan teungoh geumanoe. "Soe telepon cit ka eu soe nan?" "Polda." "Oh, meunyoe Polda bék kacok, itimbak aku." Ka hana jadeh cok. Dudoe lheueh geumanoe geucok ju HP. Nyak bék beureumasalah geucok HP. "Assalamualaikum, sayang." Nyoe tujuan, lam WC geutamong. "Meuáh dek beuh, bunoe kon abang teungoh manoe." Ha, bak keu meunan lom. Di istri, di peurumoh gobnyan geuluem bacut-bacut, meunyoe Polda pakon lam WC. Meugeucok di aweuek, geujak bacut-bacut dan wah bang, keu bunoe lakée meuáh dek beuh teulat bacut, bunoe bak mon abang manoe, bak keu meunan kan? Di ureuëng inong geujak bacut-bacut tu, bai ya geupeuduek batang kurak. Ngon Polda, geucue HP lé. Pane Polda, Nabila lagoe. Ka karu geurupang-geurupung, geucok HP-HP, pam geupreh. Teuleueb iteueng-iteueng. Meunyoe ka geuteupeue, kadang-kadang ureuëng inong nyan meunyoe geuteupeue geucok HP, meusti tanyoe hana teupeue. Di ureuëng inong geupuliek baju, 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 baju. Meunyoe ka geuteupeue, geucok HP, pam geupeh. Anco meudedak lé. Watée ka anco lagée nyan, geukheun lé ureuëng agam, "Hai keupeue tapeh, taphok HP lôn, hanjeuet pakèk lé HP rot." Peue jih hanjeuet pakèk? Hanjeuet cit, hareuem. Pakon hareuem? Ulama-ulama, teungku-teungku mandum pakèk HP, hanjeuet. Teutap hanjeuet. Kan pakon hanjeuet, peue mazhab gata tapakèk? Geuseuôt, "Lôn kupakèk mazhab Polda." Ka geuteupeue bahwa gobnyan ka berselingkuh. Nyoe cukup bahaya. Tanyoe hana terbuka, hana saling menjaga, hana saling mengingat kesusahan, keupayahan ureuëng inong dan ureuëng inong susah ureuëng agam. Kon nyan syarat romantis geutanyoe dalam rumah tangga. Di ureuëng inong geuingat susah payah ureuëng agam, di ureuëng agam geuingat susah payah ureuëng inong. Nyan cukup romantis geutanyoe dalam udeb. Bék tadeuet-deuet, bék tapeugah-peugah, meuáh tapeugah, nyoe lôn peugah rahsia. Sampai-sampai lôn bak saboh malam, ikheun lé awak inong, "Hai pakon lé hantom neudeuet-deuet lôn?" Ya, bak kheun lagée nyan lom. Man lôn teuôt dudoe, sabab geujak kheun, "Pakon hantom neudeuet-deuet lôn?" Man kiban lôn glung sigoe. Kon hana lôn peugah mantong, i gob na nyang ka karu, ka iteumaleuek hari, ka meukawen laén. Ha, bak kheun lagée nyan. Meunoe nyang pakon sampai lagée nyan, karena geutanyoe óh watée ta-eu ureuëng inong melahirkan, ipo ruôh lam mata lam ôk geuh, oh, po ya Allah, rupanya tiga perjuangan ureuëng inong nyoe. Óh taingat keu meunan nyan tôb bab ju untuk meukawen dua, walau dibolehkan untuk meukawen dua, tiga sampai empat. Nyan syarat geutanyoe romantis. Sebagaimana romantis Fatimah dengan Ali, Nabi Muhammad dengan Sayyidah Khadijah, kiban romantis, kiban bahagia. Maka karenanya para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe sama-sama taikuti kiban jejak Rasulullah. Kiban jejak Sayyidah Khadijah, geutanyoe ureuëng inong tacok contoh. Bak saboh kutika Sayyidah Khadijah nyan di gobnyan pernah geuklik, watée geuklik geu-eu oleh Rasulullah, "Wahai Khadijah, pakon taklik? Peue gata meunyeusal, keucewa tameukawen deungon lôn nyoe? Gata adalah ureuëng inong nyang hartawan, ureuëng inong nyang kaya raya. Pakon jinoe gata ka taklik? Peue malée teumeunyeusal ngon lôn tameukawen nyoe?" "Kon, ya Rasulullah. Lôn klik nyoe nan teupeue, harta lôn ka habéh lôn seurahkan keu droeneuh. Jadi, neutunggée?" "Kon." "Peue cit?" "Teukeudi lôn, lôn woe bak Allah, droeneuh mantong neulanjutkan peujuangan di jalan Allah. Ilôn hana lé peue lôn bi. Lôn hana lé sapeue-sapeue." Nyang ratusan juta, miliaran bahkan, nyoe hana sapeue na lé. Ilôn hana peue lôn jok lé keu droeneuh. Dan teukeudi teungoh lôn, lôn woe bak Allah Taala, droeneuh mantong neulanjutkan peujuangan demi Allah, nyan neukueh tulang beululang lôn neupeugét keu tutue, neuék di ateueh rueng lôn nyan, di ateueh tulang beululang lôn nyang neusambong-sambong untuk neulewati. Nyan dum. Nyan dum tho Sayyidah Khadijah, kon lagée geutanyoe. Na ata bawaan euncien atawa gleueng nyang hareuga 2-3 juta geupinjam siat lé suami, na meudua lhée buleuen hana geubayeue, karu paké geutanyoe. Nyak taloh hana bayeue-bayeue lé. Pép-pép geutanyoe. Nyan poh hana reuncana bayeue lé, nyan ilôn ata tuha ku, ata bak mak ku. Nyan ban model geutanyoe. Tapi coba bayangkan, Sayyidah Khadijah ureuëng kaya raya sampai gasien, óh na tingkat gasien gobnyan hana sapeue na lé, bajée meucop compang-camping sampai dalam saboh riwayat teubaca weueh seudeh itu, 84 beukah bajée Sayyidah Khadijah nyan dum geuseurahkan harta keupada jalan Allah. Geutanyoe ka hana lagée nyan, iyup nyan bacut tamjeuet-jeuet. Bék sampai geutanyoe ngon suami tameuhitong-hitong, sampai-sampai tapeugah bak-bak gob, nyang gobnyan geumeu'en chip, geumeu'en slot, pane na lom péng, ka tapeugah aéb bak gob, padahai han jeuet. Pakon han jeuet tapeugah aéb bak gob? Nyoe singoh akan geugantung bak ôk geutanyoe, bak susu geutanyoe, tapriek pruet droe teuh. Pakon tapriek? Karena masa lam donya pernah tapeugah aéb-aéb. Maka oleh karenanya, beuhati-hati that udeb di dalam dunia nyoe. Karena peue mantong nyang geutanyoe peubuet, peue mantong nyang geutanyoe lakukan, nyan singoh akan tabaca watée geugantung bak takue geutanyoe. Peue nyang akan tabaca dan peue nyang tatuléh, peue nyang tapeubuet masa lam donya. Nyan óh watée ka lheueh tapeubuet masa lam donya geugantung bak takue geutanyoe. "Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih." Geulhat bak takue. Óh watée geulhat bak takue, geukheun lé Allah Taala, "Iqra kitabaka." Wahai manusia, nyan ci baca. Baca tanyoe ata gét, alhamdulillah, na seumayang, na puasa, na zakeuet, na haji, na umrah, na takheuri maulud, na tadeungoe dakwah. Ikhlas karena Allah. Seunang geutanyoe, tapi giliran geutanyoe watée tabaca ata-ata hana gét, ata keumaksiatan, nyoe cukup brat meukarat. Ban tabaca singoh bahwa na tacue HP gob, bahwa na tacue laptop gob, na tacue leumo gob dan sebagainya. Coba bayangkan, ho taba muka geutanyoe. Nyang kalon soe-soe kalon, peurumoh teuh, aneuk teuh, meulintée teuh, cucoe dan sebagainya. Enteuk ikheun, "Oh, meunan berarti ayah lôn brok jih masa lam donya, mak lôn meunan." Seb malée meunyoe hana taedit masa lam donya lagée nyoe. Hana taedit, hana taistighfar, artinya hana tabersalawat. Nyoe singoh mandum geutanyoe akan tabaca peue mantong nyang ka lheueh talakukan masa dalam dunia. Oh, Teungku, singoh tameusulet. Meuseu meunoe, tameusulet laju. Peue teuma tameusulet, peue teuma nyang na peubuet masa lam donya, tameusulet mandum. Hanjeuet lé meusulet, kon lagée donya. Meunyoe donya bak tanyong lé mum chik atau teungku imum, tanyong lé abi, lé abu, pakon hantom deuh-deuh u meunasah atau masjid na pengajian sabe. Taseuôt sakét pruet. Padahai tan sakét pruet, keu bukti tan sakét pruet singoh jak cok péng BLT, cok bansos, cok boh manok, yue meunasah, ipeugah pengumuman poh 10, poh 8 ka deuh tanyoe. Deuh tanyong, peue jeuet sakét pruet, man baroesa deuh geuh, oh jih cok boh manok, jak cok breueh. Nyan ban model makhluk jinoe. Meunyoe bak pengajian hana taikuti. Majelis ilmu tan geutanyoe. Tetapi meunyoe bak eumpeuen takue, nyan geutanyoe lumboi that. Maka keumbali lom nyang teungoh tapeugah bunoe, singoh uroe akhirat han jeuet tameusulet, inoe donya jeuet tameusulet. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu," ci sambong. Lôn ulang sigoe teuk, "Bima kanu." Ha, nyan tanda Nabi Yasin, "Bima kanu yaksibun." Bék "Bima kanu mukminin" seuôt. Na sibagian gampông dia takheun "Bima kanu mukminin", ladôm jih kon mukminin, tuflihun. Nyan tanda hana beuet Yasin. Maka singoh uroe akhirat dalam ayat nyan, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Pada hari itu akan digembok mulut-mulut mereka. Nyoe babah geutanyoe singoh akan geutôb lé Allah Taala. Soe nyang akan berbicara? Jaroe geutanyoe. Soe nyang akan ék saksi? Gaki geutanyoe. Dalam tafsir geupeugah, nyan seluruh anggota badan geutanyoe akan ék saksi. Beutôi gobnyan na geuceumeucue, beutôi gobnyan na geumeuzina, beutôi na geungejek gob, beutôi gobnyan na geupeuceulaka gob. Mandum ék saksi, han jeuet tameusulet. Coba bayangkan nasib geutanyoe singoh. Maka peue mantong nyang geutanyoe peubuet nyoe, adak ék jeuet umu mantong na meudua lhée thon sapoe teuk, mari sama-sama taedit. Meunyoe singoh ka geuyue baca, ka hana pat edit lé. Kiban cara nyan coba geutanyoe pike. Lagée geutanyoe jinoe kadang kala hana peureulée taistighfar, hana peureulée tasalawat. Meubacut tan peureulée. Padahai nyoe buleuen Maulid Nabi, peureulée that syafaat daripada Rasulullah singoh. Cukôp brat peureulée watée trok bak tutue meunyoe hana geutulông oleh Rasulullah, coba bayangkan dumna ceulaka dan binasa geutanyoe singoh. Jinoe nyoe geutanyoe nyang tapeureulée hanya péng, péng, péng saja-saja. Hana tapeureulée meubacut pih syafaat daripada Rasulullah dan pertolongannya singoh uroe akhirat. Padahai cukôp brat peureulée keu Rasulullah singoh uroe akhirat. Cuma ni tanyoe masa lam donya na keuseumpatan dan keuseuhatan han tatem beusalawat keupada Rasulullah, kiban cara singoh. Maulana ya habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi haloh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki, titi haloh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, disinan neupreh wa ya Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri, disinan neupreh wa ya Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri. Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi haloh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki, titi haloh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki. Hai po kamoe, hai po kamoe, neuteurimong amalan kamoe. Hai po kamoe, hai po kamoe, neuteurimong amalan kamoe. Seumbahyang kamoe, puasa kamoe, laén nibak nyan bandum seumua. Seumbahyang kamoe, puasa kamoe, laén nibak nyan bandum seumua. Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi halôh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki. Treb jai teungoh ureuëng rhot dalam neuraka. Watée trok bak tutoe nyan na nyang rhot siplum rhot, na nyang model hi, na nyang model hi, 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 hi. Na nyang model hi pam lé rhot. Cukup bahaya teungoh. Nyan watée nyan barô teuingat, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah, meunyeusal lôn uroe nyoe hana kuseumayang, hana kubeuet, hana kupuasa, hana kujak bak dakwah, tapi kupeuhabéh watée nyang sia-sia." Nyan watée nyan barô tanyoe meunyeusal. Na neudeungoe ceurita, singoh geupeugét ambang batas tamong dalam syeuruga, soe nyang na amalan 10 kilo tamong dalam syeuruga. Watée neuék droe ngon meuseue, sab neuék 12 kilo, plup, tamong syeuruga. Geuék ureuëng laén lam ateueh mizan teutimbangan, padum kilo? 11 kilo. Tamong syeuruga, sabab peureulée 10 kilo. Na ureuëng lam watée geuék gobnyan singét. Singét peue timbangan, hi sigoe, hi keunoe, hi keudeh. Bah geuék, 9 kilo, 9 on siteungoh. Padum han seb? Inoe padum matematik geubi nilai lé guru baroe jih. Peureulée 10 kilo nyang meurumpok 9 kilo, 9 on siteungoh, padum han seb? Siteungoh on. Geukheun lé malaikat, "Droeneuh hana layak untuk tamong dalam syeuruga, kareuna han seb amalan droeneuh." Dudoe meugeujak teuk, geujak mita amalan, pat nyang na. Ban meurumpok Teungku Imum, "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Peue na peureulée? Peue seumanoe manyét lom? Peue meudoa arwah lom?" "Kon. Ilôn cukôp brat peureulée ngon droeneuh. Ilôn lôn ék di ateueh timbangan, rupanya han seb amalan. Neubantu lôn kali nyoe." Nyang keu meunan bahasa, bak soe cit nyoe kon bak droeneuh Teungku Imum. Neubantu siat, geukheun, "Watée ka meukarat ka bantu bak lôn." Na teuingat keu baroe jih watée buka pengajian di balée, di meunasah, di dayah. Óh lheueh han katém ék, hana katém ikuti, malah kapeugah honda meunoe lam, weng, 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 weng. Kapakat ngon gohlom. Hai, bék tajak beuet, hai tajak beuet, teungoh jeuem, sijeuem, dua jeuem. Na peue hana? Teungoh uroe akhirat han jeuet tameusulet lagée bunoe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Geugeumbok babah geutanyoe. Na peue hana? Tuha seuôt na. Meunyoe na, cok silop peutak jak woe. Jak woe tanyoe. Tahe teuh, ya Allah, hana geubantu kujak u Teungku Imum. Meurumpok Pak Geuchik, "Assalamualaikum, Pak Geuchik Iwan," meuteue. "Waalaikumsalam, peue na peureulée, peue takeng keudeh?" "Kon nyan. Ka lheueh kuék ateueh timbangan peureulée 10 kilo, han seb siteungoh on, neubantu siat." Hai, na teuingat keu baroe jih. Kah lheueh kafitnah kheun keu kée, kapeutreun kée lom keu geuchik. Nyoe bukon? Ya, paloe Teungku di Pak Geuchik nyan rupanya mantong teuingat keu. Hai, cok silop peutak beudôh jak woe. Ya, lakée tulông. Biasa ureuëng asai ka meukarat, ka meusupé diku, neubantu siat, tulông siat, bak soe cit kutulông meunyoe kon bak geuchik droe, Teungku Imum droe, Pak Wa droe, ku macék droe, aneuk keumuen ku. Ha, meunan kan? Nyang keu meunan singoh ureuëng asai ka meukarat. Nyan óh watée lakée bantu, ban Teungku Imum, Pak Geuchik, han geutem bantu, sekdes pih han geutem. Pakon? Teuingat gata jameun kreueun teun-teun baroe jih, ikhianat geuh nyan. Ifitnah, sehingga malée geuh nyan. Dudoe ka kheueh geujak, geujak, geujak. Óh watée geujak nyan dudoe meureumpok teuh ureuëng nyang teungoh teutaheuk geunteue geuh nyan meunoe geumeusadeue. Geutanyong, "Hai, pakon na meusadeue?" Geuseuôt, "Ma pakon hanjeuet meusadeue?" Kon lagée hi ureuëng susah, "Ma droeneuh?" "Hai droe susah cit." "Peue susah droeneuh?" "Droe susah meunoe. Peureulée amalan, 10 kilo ambang batas barô jeuet tamong dalam syeuruga. 10 kilo nyang na 9 kilo, 9 on siteungoh, susah that nyoe. Dudoe geuseuôt, "Iron 9 kilo, 9 on siteungoh susah. Ma iron na?" "Ilôn ka lheueh kuék." "Padum iron iék?" "Ilôn watée kuék nan tudum nyang na, siteungoh on." Dudoe meugeukheun teuk hai. Nyak bék dua-dua tamong dalam neuraka kon, ata siteungoh on droen neubi keu lôn keudeh. Nyan ban gobnyan geulakée ata gob. Nyak bék dua-dua neueu ateueh putra hikmah. Bék nak kheun meunoe iron, nyan keuh kok gura keu ureuëng nyan. Bék. Watée geulakée neubi keudeh ata siteungoh on droen keu lôn, bék dua-dua lam neuraka. Jeuet cit, beutôi neubi, ilôn nyang ka kubi pane na kupeugah mayang. Dudoe meugeujok teuk, ban geujok kana 10 kilo putéh tapak geuplueng udeh. "Oh malaikat, wahai malaikat, ilôn kana amal keubajikan 10 kilo ka tamong lam syeuruga." Geudeng, hop, stop, dong lé. Hai, pane 10 kilo, ata pat tacue, hana kucue. Ata pat tacok, hana kucok. Pane cit, ata ibi. Oh, hana tamong syeuruga ilée, meuseu hana tamong syeuruga ureuëng nyang meugaséh sayang lam donya. Nyan geukheun. Jadi, geuhôi teuk cit jak hôi jih, jak hôi ureuëng nyang bi amalan keudroe siteungoh on nyan untuk tamong dalam syeuruga. Geujak hôi teuk, geujak teuk. Ban geujak mantong bak sot geuduek di teungku nyan. Geuduek tahe, tapi ikhlas geubi bunoe. Watée ikhlas nyan geujak mantong geuduek bak sot kheun, "Hai, tatamong lam syeuruga jak." Geuseuôt, "Iron bék ulok-ulok beuh." Geupeugah gobnyan ulok-ulok, sabab hana lé amalan. Kon, kon ulok-ulok. Tapi geuyue lé malaikat untuk tamong lam syeuruga. Peue jeuet tamong syeuruga, seumeuntara ilôn amalan hana lé? Geuseuôt, "Hai, ilôn bunoe watée keuneuk tamong dalam syeuruga, teuhalang deungon droe hana tamong syeuruga ilée." Geupeugah, "La yarham man fil ardi, lam yarhamhu man fis sama." Han tamong dalam syeuruga ilée, hana geusayang ureuëng lam donya nyoe, nyang di langét hana geusayang cit. Meuseu geutanyoe hana tameugaséh sayang inoe donya, ngon sabe keudroe-droe inoe dalam bumoe Allah, nyan nyang di langét, yaitu Allah, hana geusayang cit geutanyoe. Maka droe-droe neuh bék sampai gara-gara ngon ék manok siam ka neubeungéh-beungéh. Gara-gara beda pilihan, karab piléh tanyoe bupati, gubernur, ka karu sabe keudroe-droe teuh. Ka tameuputôh-putôh silaturahmi, nyan han jeuet. Pakon han jeuet? Heh, masalah jih. Maka oleh karenanya para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dudoe ureuëng nyoe ban dua tamong dalam syeuruga gara-gara geumeugaséh sayang. Maka singoh geutanyoe cukup peureulée amal keubajikan. Jinoe hék tapeusapat amal tanyoe, seumahyang na, meuseudeukah na, tahajud na, zikir na, tapi jak jok keu gob singoh uroe akhirat. Nyoe cukup rugoe. Sabab geupeugah lé Nabi, "Atadruna manil muflis?" Tahukah kalian orang-orang yang bangkrut dan rugi di kemudian hari? Singoh uroe akhirat, cit deungoe na roh droeneuh mi. Iron hék neumeuseudeukah, hék neutagun bu kulah, neuba u meunasah, neuba u masjid, beurpahala droeneuh. Tapi sayang singoh pahala droeneuh hana pat cok. Contoh, geupeugah Nabi bak sahabat, "Wahai sahabat, tahukah kalian orang yang bangkrut dan rugi nanti di akhirat?" Qalu, para sahabat menjawab, "Kami tahu ya Rasulullah." Soe, meunyoe ka teusoe, soe ureuëng nyang bangkrut? "Al-muflisu fina man la dirhama lahu wa la mata'." Ureuëng nyang rugoe, ureuëng nyang bangkrut nyan, wahai Rasulullah, adalah ureuëng nyang hana harta beunda, hana keukayaan, hana dirham, hana dinar. Nyang keuh nyan ureuëng nyang rugoe. Geuseuôt lé Rasulullah, "Oh kon, kon nyan nyang lôn maksud. Nyang lôn maksud adalah, inna ummati, bahwa sesungguhnya umat lôn, may ya'ti yaumal qiyamah, mereka membawa amal kebajikan, bisalah, dengan salat, bisiyam, dengan puasa, zakat, dan seterusnya, tapi sayang diambil orang.